a un cul de madrilène. Courte sur pattes, ravissante frimousse et ce cul arrogant dont elle est fière sans doute, qu'elle contemple peut-être chaque matin dans le miroir en se hissant sur la pointe des pieds. Son seul souci semble de plaire. Petit cheval perché sur des talons aiguilles, je l'imagine bien allant à son travail, caracolant sur les trottoirs, captant de ses yeux vifs la marée haute des regards roulés sur sa personne. Il ne m'en faut pas plus pour admettre encore et toujours que le désir est le flamboyant chaudron de nos vies. On peut tout mettre là-dedans. Délicieuse et diabolique cuisine d'apprentis marmitons. Cuisses et pectoraux, lèvres et ourlets, nez, mollets, mains, fesses et aisselles, tous les parfums. Mondes Vénus et Dolomites, Himalaya, collines, mousses de source, geyser, courants sous-marins, les yeux, la ribambelle de genoux et de plis. Tout ce qui vient, tout ce qu'on veut pourvu qu'il y ait fermentation, tension, pulsion. L'outrecuidant désir alimente le monde, et si un savant fou avait le truc pour collecter cette énergie, nos centrales nucléaires feraient figure de sinistres clapiers dédiés au courant d'air. Oui, Zoé ferait sûrement bander le nombril d'un eunuque. Elle est proprette et soignée de la tête aux pieds, petits ongles brillants, cils, sourcils, coiffure, mèche, le tout nickel au millimètre près. Et on imagine le reste, récuré, épilé, tous les plis. Et toujours habillée de couleurs pétantes, jupettes, coquelicots, rouges, carmin, bleus électriques, chemisiers ou t-shirts d'un blanc éclatant. Je pense toujours en la voyant à l'effigie laquée de Minnie, une de nos modernes Tanagra. Et puis, il y a son sourire parfait, et on finit irrémédiablement comme un pèlerin quémandeur et nu au seuil de son regard qui a l'intensité de gouffre velouté. C'est une obsessionnelle du détail, pas un bout de peau ne l'échappe. Il est vrai, comme je l'ai déjà dit, qu'elle est un peu petite. Petite comme ces îles que l'on dessine enfant, avec leurs 3 palmiers, une cabane et un hamac. Elle fait chaque jour, j'en suis convaincu, le tour de sa géographie, en bonne Robinson, consciente de la richesse de ce domaine clos, son corps flottant au beau milieu d'un océan d'incertitude. Au fond, les autres demeurent un espace flou, un no man's land, une indiscernable matière se faisant et se défaisant dans son sillage, et rien n'est plus sûr que la coque luisante et marbrée de sa chair bien à elle.